o arglwydd ein Duw, yn diolch i ti nawr am y cyfle o ddod gyda bron yn enw Iesu. Yn gofyn nawr o Dduw am bendith a gosrwydd yn y mab. Gwyddio Dduw, bydde ti'n fodlon i ddod a cynhesu'n calonau ni ac hefyd o Dduw i weithio yn ein calonau ni. O Dduw, dyn ni'n cyfaddef, yn bod ni ddim byd heb o ti. Yn gofyn nawr o arglwydd am dy gymorth dwyfol a nefol. A bydd y cyfan yn dod i ogoniad Duw, yn gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen. Croeso chi gyd y prynawn yma. A felly gyhoeddiad, fydd yna lluniaeth ysgafn ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd, a croeso chi i ymuno. Pregethodd Sul nesaf i Mr Geraint Jones, pregethu amser arferol yn y prynawn Sul nesaf. A cwrgweddi, mae cwrgweddi y trydydd nos Iau yn y mis, i'r goffa chi o hynny. Nawr tra fod y casgliad yn cael ei gymeryd, fe ganwn ni ar ein heistedd, emyn rhif 92, cynllunio'r byd cyn lledu'r nefoedd wen. Gadewch chi droi at y gair ar y darlleniad heddiw yn llyfr cyntaf y Brenhinoedd. Ac penod 19 benod ac adnod 30. Jyst rhai adnodau o'r hanes yma yn
y benod. Cyntaf Brenhinoedd, 19 benod 18, ac adnod 30 i ddechrau. A dywedodd Elias wrth y holl bobl, nesewch ato fi. Yr holl bobl a neseiant ato ef. Fe a gywiriodd allor yr arglwydd, yr hon a ddalliasid. Ac Elias a gymerth 12 o gerig yn ôl hefedu llwythau meibion Jacob. Yr hwn a deithau gair yr arglwydd ato. Gan ddywedyd, Israel fydd dy enw di. Ac fe adeiladodd ar meinill allor yn enw'r arglwydd. Ac wnaeth ffos o gylch lle 2 fesur o had o amgylch yr allor. Ac fe a drefnodd y coed, ac a ddarniodd y bystach, ac a gosododd ar y coed. Ac a ddywedodd, llenwch 4 celyrniaid o ddŵr, a llywellwch ar y poeth Offrwm, ac ar y coed. Ac fe a ddywedodd, gwnewch eilwaith, a hwy a wnaethant eilwaith. Ac fe a ddywedodd, gwnewch y drydydd a hwy a wnaethant y drydydd waith. A dyfroedd a ddaethant o amgylch yr allor ac a lanwodd y ffos o ddwfr. A phan offrymid yr hwyr Offrwm, Elias y proffwyd a neseodd at y ac Elias y proffwyd a neseodd ac a ddywedodd o arglwydd Dduw Abraham, Isaac ac Israel. Gwybedder heddiw, mae ti sydd Dduw yn Israel. Emynau yn was i ti. Ac mae trwy dy air di y gwneithym i yr holl bethau hyn. Gwrando fi o arglwydd, gwrando fi, fel y gwipo y bobl hyn. Mae ty di yw yr arglwydd Dduw, ac mae ti a ddychwelodd eu calon hwy drachefn. Yna tan yr arglwydd a syrthiodd, ac a ysodd y poeth Offrwm, a'r coed, a'r cerig, a'r llwch, ac a leibiodd y dŵr oedd yn y ffos. A'r holl bobl a welsant ac a syrthiasant ar ei hwynebau, ac a ddywedasant, yr arglwydd y fe sydd Dduw, yr arglwydd y fe sydd Dduw. Amen. Gadewch i ni beddio. O Dduw, dyn ni'n dod nawr yn enw yn harglwydd Iesu Grist, ac o Dduw yn dod ar ôl darlleniad dy air. Diolch o Dduw am y gwirioneddau arbennig sydd yn y gair, yn sôn am hanes Israel, yn sôn am dyffurdi o Dduw, ac yn sôn hefyd am Iesu Grist, dy fab a ffordd iachadwriaeth a ffordd efengyl. Diolch o Dduw bod na ffordd i adnabod Dduw. Ac yn enw Iesu felly, dyn ni'n dod gyda rondi, ac yn gofyn nawr am dy gymorth a dy help i ddod o Dduw i'n gwasanaeth bach ni, ac yr awr fer hon i ddod o Dduw a llenwi yr amser a dy bresenoldeb, a o Dduw i ddod a i wneud gwaith yn ein calonau ni, i atgoffa ni, i'n cywiro ni, i achub, i sancteiddio, i wneud y cyfan o arglwydd. Wrth ni feddwl am y fendydd sydd yn dy ddwylo, dyn ni'n gofyn o arglwydd i ti i gynnig i ni y fendydd hynny, i ti ddod o Dduw a i ti ddarparu y bendydd i bob un o ni. Mae angen mawr ym mhob calon. Mae angen yn ein calonau ni. Gofyn o Dduw i ti siarad yn ni, ac o Dduw i ti ddod mewn gras a trigaredd, ac o arglwydd i fod yn rhan canolog o'n ein bywyd ni, a bod ni o Dduw ddim yn bobl gyda ein harglwydd ar yr ymylon, ond yn hytrach o arglwydd fy ni'n gwybod fod ti yn ein calon ni, ac yn canol ein calon ni,
Oedd y ti o Dduw yn rhan elfennol o'n bywydau ni, tra bod ni ar y ddaear yma. Ac o Dduw wrth ni feddwl am y gogoniant mawr. Ac yn amser hynny, y byddwn ni yn addoli di ac yn edrych ato ti, ac yn llawn o bendith, dwyfol, nefolaeth. Felly'n wir, mae'n gywir, bod ni nawr o arglwydd yn dangos ychydig o hynny, yn dangos o Dduw beth sydd o'n blaen ni, beth sydd wedi digwydd yn ein calonau ni. Fyddwn ni Dduw yn dysiolaeth i efengel Duw a'r dyfodol mawr sydd yn dod i bobl Duw. Felly o arglwydd, ter yn dy egni, ter o Dduw yn dyfawder, ac yn gofyn o Dduw i ti ehangu ein calonau ni, i ti i ddod o Dduw a i ti bresynoli ynom ni yn fwy amlwg ac yn mwy nerthol. Dyn ni'n cyffesu Dduw, dyn ni'n aml o Dduw yn ffeili, dyn ni'n aml yn gwangoloni, dyn ni'n hefyd o Dduw yn llawn ofnau, ac o Dduw mae'r cyfan yn fater o edifyrhau. Dyn ni o Dduw yn edifyrhau gyda'r rond ni nawr. Bod ni ddim o arglwydd beth y dylen ni fod, ond o Dduw dyn ni yn deheu i fod yn well, deheu i fod yn agos i ti, deheu i fod yn gryf yn ein calonau ni, ac yn deheu i fod yn sanctaidd. Felly o Dduw, tir nawr a gwneud gwaith yn ein calonau ni, bendithio'r achos yma, dyn ni'n gofyn i ti o Dduw i gynnal hi a'i bendithio hi, ac o arglwydd byddwn ni'n gallu dweud yn wir taw arglwydd e fe sydd yn Dduw, ac bydd y cyfan i dygoniant ti. Gofyn am eglwysi eraill sydd yn caru dy enw, ac yn gofyn o Dduw i ti bendithio ni gyd ar y dydd yma, y dydd yr arglwydd, y dydd le mae Cris yn cael ei bregethu mewn sawl lle. Felly o arglwydd, le bynnag mae pobl Duw sydd yn caru dy enw, a hyd yn oed o Dduw le efallai bod diffyg gwirionedd, ac eto o Dduw ti'n gallu gweithio trwy rheini hefyd. Ac yn gofyn yn arbennig am bobl Duw, wrth i Iesu cael ei bregethu, bydd yr ysbryd yna. Ac hynny dyn ni wir yn gofyn amdano, bydd yr ysbryd, yr aneniad ar y gair, ar y gair sydd yn mynegu Iesu Grist, fe yw y ffordd a'r gwirionedd. O arglwydd, dyn ni'n gofyn nawr i ti gryfhau ni ac i droi'n gwendid ni i gryfder, ac o arglwydd i ti lenwi'n calonau ni gyda reality gwir grefydd. Lliw felly ein desefiadau ni, lliw o arglwydd yn dy ras, gwna y cyfan mwyn dygoniant, a gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen.
Gadewch ni barhau yn ein addoliad trwy canu 179. Mae carcharorion angau yn dianc o'i cadwynau, a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddyfnder glyn gofidiau. Gadewch ni sefyll i ganu. 179, emyn rhif 179. Trowch gyda fi felly at y darlleniad yn llyfr cyntaf y Brenhinoedd a'r 19 bennod ac adnodau 30 hyd 39 ond y bennod mewn gwirionedd. A hanes Elias a mynydd Carmel a'r gystadleuaeth rhwng Elias a proffwydi Baal. Mwyn wrth gwrs i ddangos i'r bobl tawar arglwydd oedd y gwir dduw. Ac wrth gwrs ystyr y hanes yw jes hynny yn y lle cyntaf, mwyn dangos i'r bobl tawar arglwydd yw y gwir dduw. Fe welwch yn gyntaf, proffwydi Baal yn gosod bistach ar yr allor yn y gystadleuaeth yma, ac yn galw ar Baal i ateb.
mwyn iddo ymddangos a tân ar yr Offrwm a dangos mewn ffordd taw bal oedd ddiw, ond wrth gwrs oedd bal ddim yn ddiw. A doedd dim tân, dim ond tawelwch, a dim tân, dim ymateb, dim ond sŵn y proffwydi. Ond wedyn, fe welwch chi Elias, a mae'n cymryd ei amser ac yn paratoi yr allor. Yn cymryd 12 o gerrig o'r ardal i gynrychioli llwythau Israel. Ac yn llenwi ffos hyd yn oed gyda dŵr o amgylch y allor, dangos mewn ffordd bod e mewn gwirionedd yn ymddiried yn niw i ochrygu y holl pethau yma roedd e roi yn y ffordd bywtai. Mae'n llenwi'r ffos gyda dŵr yn gosod y bistach ar y coed. Mae'n galw ar yr arglwydd. Mae'r geiriau yn hyfryd. Ydych chi'n gallu synhwyro calon Elias fan hyn. Gwrando fi o arglwydd, gwrando fi. Fel y gwipo y bobl hyn, mae te di yw yr arglwydd ddiw. Ac wedyn wrth gwrs mae tân yn disgyn. Y tân yr arglwydd yn syrthio ar y poeth Offrwm. Ac i'r fath raddau, y dŵr a popeth, i'r fath raddau. Mae tân yn ysu yr allor, a'r cerrig, a'r dŵr yn y ffos, heb sôn am yr Offrwm, a'r drws hefyd. Dynisio'r cyfan. A pan welodd y bobl y tân yn disgyn, mae'n syrthio ar y llawr ar ei hwynebau ac yn galw allan, yr arglwydd efe sydd ddiw, yr arglwydd efe sydd ddiw. Mae'n echlysur arbennig ac yn fynegiad taw yr arglwydd yw y gwir ddiw. Mewn ffordd yn gysylltiaeth rhwng yr arglwydd a holl crefyddau'r byd. Yr arglwydd yw y gwir ddiw. Ac yn sicr yn dangos yn gyhoeddus taw yr arglwydd yw y gwir ddiw. Ond hefyd, yn ogystal â hynny, fi am amgrymu i chi, mae yna fengil yn y pictiwr yma, yn y hanes yma hefyd. Wrth i ni ystyried hanes Offrwmau yr ysgrythyr, trwy'r ysgrythyr, o glawr i glawr. A fel mae rheini yn arwydd, fel ni'n gwybod, o'r Offrwm mawr, sef Iesu Grist. Wy'n grymu bod efengil yn y hanes yma hefyd, yn yr Offrwm, yn yr allor a'r tân hefyd. Fe welwch chi efengil ar mynydd Carmel. Felly, am ychydig o amser, gadewch i ni ystyried awddychad yr allor a'r Offrwm a'r tân. Ac wrth ni feddwl am yr allor, fe welwn ni y paratoi yma, y paratoi yr allor. A mae'n bictiwr o gwir grefydd. Y holl baratoi a'r manylion. Mae'n bictiwr o gwir grefydd. Ac wrth i Elias atgywiro hen allor, mae'n cymryd hen allor oedd mwyn addoliad Duw. Mae'n werth felly sôn am y hen grefydd a nodi taw hen grefydd yw ein crefydd ni. Hen grefydd sydd yn dangos taw y gwir grefydd yw e. Wrth gwrs mae rai pobl yn sôn am hen bethau mewn ffordd negyddol ac yn sôn am addoli mewn ffordd hen ffasiwn, ond yn wir, i'r gwrthwyneb mae e. Mae'n dangos bod hen grefydd yn arwydd o gwir grefydd. Crefydd sydd yn dyddio yn ôl i dechrau ac yn sicr yn dyddio yn ôl i ddechrau dyn yn sicr. Ond hefyd cyn sefydliad y byd hyd yn oed. Hen grefydd yw ein crefydd ni yn sicr, ond gwir grefydd. Does dim byd i ni fod yn gywilydd o'r ffaith bod e'n hen. Dwi ddim yn hen ffasiwn, ond hen grefydd. Ac hwnna yw y pwyslais a hen grefydd sydd yn gwir grefydd. Ond hefyd, nodwch hefyd, wrth i Elias atgywiro y hen allor, mae yna fanylion yna, a mae'n
cymryd y 12 o gerrig yn cynrychioli llwythau Israel. A mae yna fanylion, mae yna ofalwch yma. Mae'n dangos hefyd pwysigrwydd manylion a pwysigrwydd y gwirioneddau. Manylion y prif bethau yn arbennig, wrth gwrs, ond manylion a pwysigrwydd manylion a gwirionedd. Ac yn wir, mae hwnna'n wir i ni heddiw. I ofalu bod ni yn edrych ar ôl gwirioneddau Duw, taw nid syniadau'n hunan ni yw, ond hen grefydd a manylion Duw, a manylion gair Duw. A felly, dyn ni'n ofalus, oedd Elias fan hyn arbennig o ofalus. Chi'n teimlo bod e mor ofalus yn cymryd amser a 12 o gerrig, a'r holl paratoad, dim rhithro, ac yn gofalu bod pob peth yn ei le, yn ymwybodol ei fod yn dod ger bron Duw, ac yn eisiau dod ger bron Duw mewn ffordd gofalus a gywir hefyd. Hefyd, fe welwn ni fan hyn wahaniaeth mawr mewn ymddygiad Elias a ymddygiad proffwydi Baal. Gyda proffwydi Baal, mae rhyw anrefn a ffrensi hyd yn oed, allech chi weid. Ond gyda Elias, wel, mae urddas, a mae'n dawelweithio. Mae'r tewelwch yma a'r gofalwch yma yn dangos eto, fel i fi sôn just nawr, bod e'n ymddiried yn dibynnu ar yr arglwydd. Mae e hyder mae'n pwyso ar yr arglwydd i weithredu. Mae'n gwybod pwy yw yr arglwydd. Mae'n ofalus, mae'n gweddio, ond mae'n gwybod pwy yw yr arglwydd. Ac mae holl ymddygiad felly yn dangos hyn. A popeth amdan yr achlysur y mynegu Duw. Nid jyst y tân, mae popeth y mynegu Duw fan hyn. Mae werth i ni feddwl am ein etholiad ni yn dywe. Nodwch gyda'r proffwydi Baal. Mae llawer o egni dyn ac ymdrech, ond tawelwch. Ond gyda Elias, yn dawel adeiladu a paratoi, ond mae tân. Ond nid yw hynny yn wir am y gwahaniaeth rhwng gau grefydd a gwir grefydd. Llawer y sŵn, fe welwch chi yn yr eglwys, nid jyst gau grefydd, ond hefyd eglwysi sydd ddim yn ffyddlon i'r efengil yn aml. Llawer o ymdrech a sŵn, ond dim tân, a dim tawelwch. Llawer o sŵn, falle bod chi'n meddwl bod tân, ond na, dim tân, ond dim ond tawelwch yn y maes ysbrydol. Ond gyda hanes bendith yr eglwys, hwn yw y hanes yn diwe. Tawelwch falle, ac urddas, ond tân. Mae hyd yn oed rhyw, allwch chi weid, gyda dŵr. Mae rhyw ystyriaeth fyna hefyd gyda dŵr yn bod ni, fe betai'n gwneud siŵr bod ni ddim yn gweithio yn y cnawd, ac yn dal nôl, neu siŵr bod ni ddim yn creu rhyw awyrgych yn ein natur cyffredin ni, ond yn dibynnu'n llwyr ar Dduw. A mae rhywbeth o hynny mewn gwir grefydd hefyd, a bod ni'n dal nôl fe betai, er mwyn i'r tân ymlygu. Nid bod ni ddim yn naturiol, ond bod ni'n ofalus, bod dyn ddim yn cymryd lle Duw, ac yn aros am y tân, yn dibynnu ar y tân. Heb y tân, dyn ni ddim byd, yn aros am y tân. Wel, fe welwch chi, hynny fan hyn gyda les. Ond nawr, mynd mlaen o'r allor i'r Offrwm ei hunan a'r bystach. Mae lun fan hyn o hen grefydd yn gywir a llawn urddas, ond yn y canol mae efengil. Mae yna efengil yn y canol. Mae'n y sôn yn ein hanes ni o'r bystach a'r Offrwm. A fe welwn ni fan hyn llun cyfarwydd iawn a llun efengil. Ystyriwch felly. Mae yna lawer o saint yn y Hen Testament. Pryd bynnag maen nhw'n dod ger bron Duw, mae rhyw elfen o hyn bob tro
yn y hanes. Yn aml fe welwch chi Offrwm, Aberth. Mae hynny yn dangos y gyfalwch hynny pryd bynnag maen nhw'n agosau y Dduw neu'n addoli Duw. Ac yn tystiolaethu i angen iawn, i angen y gwaed, i angen y groes, yn tystiolaethu hynny yn y Hen Testament. Mae yna lluniau o Iesu Grist yn y Hen Testament a pwysigrwydd ar iawn. Fe welwch chi eto ac eto ac eto yn y Hen Testament. Dynion yn agosau y Dduw. Ond fe welwch chi Aberth, fe welwch chi Offrwm. A hwnna'n dangos pwysigrwydd o ddod ger bron Duw mewn ffordd cywir a ffordd efengil. Hefyd, nid jyst yn y digwyddiadau hynny, yn hanes dynion y Hen Testament, o hefyd yn hanes yr Offrwm i gyd. Mae bob un o'r Offrwmau yn dyst i Iesu Grist, yn dyst i'r prynhawn hynny ar y groes pan nath Iesu farw drosom. A felly, o safbwynt hanes yr Offrwmau a hanes yr digwyddiadau hynny le mae dynion yn dod ger bron Duw ac yn dod gyda Offrwm. Fe welwn ni felly yn yr allor a'r Offrwm a'r tân ar fynydd Caramel efengil a bod Iesu yn y cyfan. Yn wir, dylen ni ddim dal nôl fan hyn. Mae'r Beibl llawn o Iesu Grist, yn llawn o'r Iesu, a mae cyfan mor arwyddocaol. A fe welwn ni fan hyn yn hanes Caramel. Taw pwrpas y peth oedd mynegu, taw Duw oedd y gwir Dduw. Dych chi'n methu anghofio Iesu Grist yn hynny. A pwysigrwydd ar iawn ar gwaed. Does byth posib anghofio hynny. Yr unig ffordd bod hanes gyda dyn a Duw yw trwy Iesu Grist. A fel wedodd Ioan y Beddyddiwr, wele oen Duw. A hwnna wrth gwrs yw hanes mawr yr ysgrythur, a neges mawr yr ysgrythur. Ac felly, wrth i ni feddwl am yr Offrwm ar yr allor, mae'n lun o ddirprwyaeth Iesu Grist, bod Iesu Grist yn substitute, ac bod e'n ddirprwy yn ein lle ni, a bod e'n marw yn ein lle ni. Ac wrth ni'n weld yr Offrwm hyn, dyna arddwycad y peth. Mae e'n marw yn ein lle ni. Mae'n agor y ffordd i ni agosau at Dduw ac i brofi derbyniad Duw. Neges mawr yr ysgrythur. Yn y Hen Testament y cysgodion wrth gwrs a'r holl Offrwmau yn y Testament Newydd, y reality. Mae cyfan yn arbennig iawn. Hen Testament yn paratoi. Mewn ffordd, allwch chi weid bod y Hen Testament fel Elias yn paratoi yr allor. Ac yn y Testament Newydd, mae Iesu'n dod. A'r tân yn dod hefyd. A Iesu yn marw ar y groes. Ac yn werthfawr iawn i ddynion yw yr Offrwm, ac yn werthfawr yw y gwaed, jyst i ni bwysleisio pwysigrwydd y pethau yma, y prynhawn yma. Mae'n cymryd oddi arnom pechodau a marwolaeth. I ni feddwl am hynny, yno ni mae marwolaeth, yno ni mae pechodau. Does dim modd i ni adnabod Duw, dim ond barn Duw bydd arno ni. Ac mae y gwaed felly yn cymryd y ffwrdd y marwolaeth, yn cymryd y ffwrdd y bechodau. A pwysigrwydd felly yr Offrwm, pwysigrwydd y marw sy'n cael ei gynrychioli fan hyn, sef marw Iesu Grist ar y groes, ac yn agor y ffordd i dagnefedd ac adnabod Duw. Ac mae hwn yn lun arall, llun eto, llun arall o'r pwysigrwydd hynny. Wel, beth am y tân felly? Wel, cyn i ni sôn am arddwycad y tân o safbwynt efengil, a hefyd wrth gwrs y tân yn mynegu taw arglwydd sydd Dduw, ystyriwch natur y tân hefyd. Beth oedd y tân yma? Oedd yn dysgyn. Oherwydd, yn aml iawn yn yr ysgrythur, mae ymddangosiad dwyfol neu theophany yn Christophany. Hynny yw, mae rhyw ymddangosiad o Dduw yn y marn ni
bob tro neu bron bob tro yn ymddangosiad o Iesu Grist. Iesu Grist yw yr un sydd yn cynrychioli Duw I ddyn, ac hefyd yn agor y ffordd I Dduw. A felly, wrth I ni ystyried natur y tân yma, gydewch ni ystyried hanes arall am munud bach, a chlysur arall sydd yn beth debyg, sef Iesu yn ymddangos I Manoa a'i wraig, yn llyfr y banwyr. A fyna, fe welwn ni gyda Manoa a'i wraig, bod Manoa hefyd yn paratoi Offrwm ac a'r allor. A mae Iesu Grist, sef angel yr arglwydd, taw Iesu Grist oedd hwnnw wrth gwrs, mae angel yr arglwydd yn dyrchafu tua'r nefoedd yn y fflamau. I myned oedd yna, a wedyn mae'n diflannu, ond yn y fflamau. Llawn arwyddocad, yn bictiwr I Manoa a'i wraig, bod angen offrwm a derbyniad mwyn agosau. Wrth gwrs, oedd Manoa a'i wraig yn ofni marw. Ond nath ei wraig yn gywir resymu gyda fe. Ond hwnna oedd y disgwyliad. Dyn ni wedi gweld Duw, y byddwn ni'n marw. Ond mae'r angel yr arglwydd yn dyrchafu i'r nefoedd yn y fflamau. Wel, beth yw hanes hyn? Beth yw ystyr hyn I gyd? Wel, mae Manoa, gyda Manoa, mae Iesu yn ymddangos yn ei berson yn sicr, a hefyd yn y tân. Mae'n Christophany, allwch chi weid, yn theophany, yn Christophany. Bod yn y fflamau, yn codi i'r nefoedd, ond hefyd yn dangos bod angen offrwm a bod angen Calvary. Pam bod y tân ar yr allor, ar offrwm? Mae'n fynegiad o'r efengil bod angen Iesu Grist wedi ei groesolio. A felly does dim amheuaeth a fi bod yn gywir I ni weld yn y hanes yma, nid jyst Iesu yn yr offrwm, a fe yw neges yr offrwm, ond hefyd gweld Iesu yn y tân ar y fynydd Caramel. Nawr, mae'n bosib, taw jyst tân oedd. Ond tân arbennig, dych chi'n meddwl? Arbennig iawn. Dim jyst tân oedd hyn. Pa fath o dan oedd gallu ysu y cyfan. Dyma chi ymddangosiad dwyfol o leia. A hefyd dwi'n credu taw Christophany, sef Iesu Grist, ei hunan oedd yn y tân. Ond gwelwch hefyd yn ogystal â hynny bod Iesu yn y cyfan, a bod Iesu hefyd yn y tân yn bictiwr o'r efengil unwaith eto. Nodwn fod y tân yn disgyn. Le mae tân yn disgyn? Draw fyna falle? Neu draw fan hyn? Na, ar yr allor. Ar yr allor. Ar yr offrwm. Mwy tebyg. A bod y tân yn dinistrio ag ysu, yr allor a'r cerrig, y dŵr yn y ffos, hefyd, y dwst hefyd, ac yn dinistrio ag ysu yr offrwm. Yn dinistrio ag ysu yr offrwm yn arbennig. A nid ar y bobl. Dyw tân ddim yn disgyn ar y bobl. Mae tân yn disgyn ar yr offrwm. Ac eto mae'n lun arall o ddirprwyaeth yr efengil, bod Iesu yn marw yn ein lle ni, bod digofaint, bod dicter Duw yn disgyn ar Iesu Grist. Ac wrth I feddwl am beth sy'n digwydd fan hyn, I feddwl am y tân yn disgyn, mae'n lun hefyd o ddioddef Iesu Grist hefyd, bod y tân yn cynrychioli fan hyn digofaint Duw, barn Duw. Falle Christophany oedd, ond falle allech chi ddweud, Crist yn dangos, yn yr un ffordd gyda Manoa, Crist yn dangos beth bydd yn digwydd ar y groes. Crist yn dangos digofaint y tad, a beth yn digwydd iddo fe ar y groes. Ac felly gallwn ni weld nid jyst Crist yn y tân, ond hefyd y tad yn y tân. A bod Iesu yn pregethu ni trwy yr ymddangosiad yma. A bod felly y tad yn y tân hefyd o safbwynt hynny. Y tad yn disgyn ar y mab mewn tân ffarnig iawn. Fel welwn ni yn llyfr
y Hen Testament, y tad sydd yn ei daro ac ei gystuddio fe. Wel, hefyd gwelwn fan hyn mor fawr a trylwyr oedd y tân hefyd. Wrth ni feddwl am y llun yma o digofain Duw, y tân ar Galfariau, tân Duw ar Galfariau. A mor fawr a trylwyr oedd y tân yn dynisio pob peth, yn dynisio gysi yr allor a'r cerrig, y llwch a'r llawr, a hefyd yn arbennig yr Offrwm. A mor frawychus yw y llun yma. Mae'n llun frawychus. Y tân mawr yn dod ar yr allor, ar Offrwm, a popeth arall. Ac yn dangos mawrder digofain Duw. Mae'n llun arbennig o dicter Duw, o llu Duw, a digofain Duw. Tân yn dod lawr. Ymateb Duw i bechod. Bod Iesu Grist, wrth gwrs, wedi cael i'w wneud yn bechod oson ni. A bod Duw felly yn dod lawr arno, dod lawr ar y pechod, sydd wedi osod arno fe. A bod Iesu Grist yn dioddau mawrder digofain Duw, mawrder digofain Duw. Ac bod y dioddau felly yn fawr, ac i'r eithaf hefyd. Wrth ni feddwl Iesu dan y tân, yn dioddef yn fawr, ac yn dioddef i'r eithaf, yn cael ei ddinistrio felly, yn marw mewn gwirionedd. Wir, wrth ni feddwl nawr am y tân yn dysgu'n hefyd, fod e'n lun erchyll a brawychus, hefyd mae'n fynegiad o fodlonrwydd Duw, yn cyd-destun offrymau yr ysgythyr. Beth yw y tân? Pam mae tân yn dod? Mae'n fynegiad bod Duw yn fodlon, cosbi'r mab yn ein lle ni, a bod Duw yn fodlon a'i fab fel Offrwm, yn bodloni a'i fab mewn ffordd, yn fodlon i gosbi y mab a cyfri ein pechodau ni arno ef. A felly mae'n lun o Duw yn dweud, ie, yn wir, rwy'n fodlon, rwy'n fodlon. Mae hyn yn bodloni fi. Mae'r ffordd i fi i achub dynion. Mae Cris yn wir yn dod mewn llawnder, i fuddod, heb bechod. Hefyd mae yna yn lle y bobl, pechod yn ei osod arno fe, a felly dwi'n fodlon. Fel mae'r emyn yn gweud, cyfiawnder yn dweud digon, a tad yn gweddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth, medd Sion, am yr iawn, a hwn yw'n bywyd ni. Dyn ni'n dibynnu ar y bodlonwydd yma. Alle fe wedi bod gwydwch rhyw reswm, bod Duw ddim yn bodloni, ddim yn fodlon, bod yr aberth yn ddigon. Mae tân yn mynegu bod Duw yn fodlon, taw yn ofnadwy i'r mab ar y groes yn ei ddioddef fe, ond oedd yn fodlon hefyd. A mae Duw yn dangos bodlonrwydd, bod pechod wedi ei gosbi ac wedi ei gosbi yn ei fab. Wel, welwn ni fan hyn, neges yr allor yr Offrwm a'r tân. A mae'n wir o safbwynt diwedd dyn. Os na fydd y tân yn dysgu'n ar yr allor ac ar yr Offrwm, bydd y tân yn dysgu'n ar ddynion. Mewn ffordd mae rhywbeth accurate iawn fan hyn. Y tân yn dod lawr, jes ar y man, ar yr allor a'r aberth. Ond os nad yw Iesu Grist yn marw yn ein lle ni, bydd y tân yn dod ar ddynion. Dyna hanes pob dyn heb Iesu Grist. Hwna yw y gwirionedd i bob un o ni. Os nad yn ni'n credu yn Iesu Grist, fydd y gwrthwyneb yn wir. Fydd y tân yn dod lawr arno ni. Mae hwn yn gyfle o ddirprwyaeth. Iesu Grist i gymeryd ein pechodau ni ac i farw yn ein lle ni. A felly hanes pob un yma heb Iesu Grist
yw tân, y tân mawr, brawychus a pharnig yma. Oedd y tân yn rhoi ofn i'r holl bobl, a felly'n wir, bydd barn Duw a dydd y farn a'r tân mawr yn dod. Mor bechadurus i ni, a mor esgeulus i ni hefyd, i ddim ystyried bod Duw yn gyfiawn, bod Duw yn sanctaidd, bod Duw yn cosbi pechod. A mae'r ffaith iddo gosbi ei fab ei hunan yn dangos bydd Duw yn cosbi pechod. Os ydy'n fodlon cosbi ei fab mwyn achub ei bobl, mae'n hefyd yn arwydd bydd Duw yn cosbi pob dyn heb Iesu Grist sydd yn bechadurus. Mae'n cosbi ei fab wrth i bechod cael ei osod arno. Sut felly bydd i chi? Os ydy'n fodlon cosbi ei fab, yn sicr fe fydd yn eich cosbi chi, os na fydd gwaredwr a chi. O neges yr allor a'r Offrwm a'r tân yw bod efengyl. Bod efengyl. Wrth gwrs mae'n fwy na hynny. Hanes amser Jezebel ac Ahab yw hyn, wrth gwrs, a proffwydi Baal, a dangos i Israel, tawa Duw, yr arglwydd yw y gwir Dduw, ond hefyd yng nghanol y llun yma, ddim fod yn syndod i ni, mae'n efengyl. Efengyl yn y gair ym mhob man, a mae fan hyn hefyd. Ac i bob un sydd yn ymddiried yn yr allor a'r Offrwm, bydd dianc y tân a bydd tangnefedd. Bydd y tân ddim yn disgyn arnoch chi os ych chi yn dibynnu ar Iesu Grist. Hwna mewn ffordd yw'r un lle diogel. Bod yn lle brawychus, bod ni yn y groes ac yn Iesu, mae'n lle ddiogel oherwydd Iesu sydd yn cymeryd y tân ac yn cymeryd cos pechod ac yno fe, hwnna yw yr un man diogel yn yr aberth, yn yr Offrwm, yn Iesu Grist. Dan y tân, a ddech chi weid. Mae'n le ac unig le diogel, fel gyda Noa ar arch, bod y storm ym mhob man, ond pob un yn ddiogel yn yr arch. A felly'n wir, Iesu yw yr arch, a Iesu fan hyn yw yr Offrwm. Ac hyd yn oed, yng nghanol y tân, dyn ni'n ddiogel. Yn iddo farn, fi'n y dan, ond fyddwn ni'n ddiogel yn y tân, oherwydd bod ni yn Iesu Grist. Mae dewis yn un syml iawn, ac yn syfrdanol iawn hefyd. Bydd y tân yn disgyn arnoch chi, neu'n disgyn ar Iesu Grist. Felly fy nghyfaill, beth newch chi a hyn? Mae'n lun syml iawn, y tân yn dod lawr. Mae'n lun arall, fan hyn llun efengyl yw e, ond mae'n lun arall, y tân yn disgyn ar y byd, ar bechaduriad. Jyst ystyriwch y byd yma, mor bechadurius, a dych chi yn rhan o hynny. Gwelwch y pechod mwyaf y gweitha. Mewn gwirionedd, hynny yw canol chi. Falle bod chi'n gweud, dwi ddim yn pechu fel yna. Dych chi ddim yn adnabod eich canol chi. Mae'r pobl sydd yn pechu yn ofnadwy yn fynegiad o'ch canol chi. Dych chi'n un â nhw. A falle bod chi'n gweud, mae'r hynny yn heiddi digofaint. Wel, dych chi yn condemnio eich hunan yn yr un gair. Achos ydych chi just fel nhw yn eich calon. A mae'r ysbryd glân wrth gwrs yn dangos hynny. Dim ond calon galed a calon sydd ddim yn deall yr efengyl, sydd yn meddwl nhw yn wahanol i fi. Pryd mae ysbryd glân yn dod ac yn dangos eich calon chi, dych chi'n gwybod. Dych chi yw'r pechadur gweitha. Mae'r goleuni a golau Duw i'r fath raddau. Does dim lle guddio. Ydych chi'n teimlo'ch pechoch chi. Ydych chi'n gwybod mewn ffordd potensiol eich chanol chi. A chi'n deall pechadur yw fy enw.
Mae rhaid chi ddod i'r man hynny. Nes chi ddod i'r iaith yr Emynau Cymraeg, pechadur yw fy enw. Fe newch chi byth gael eich achub. Oherwydd bod chi'n dal mas, bod chi'n credu falle, bod chi ddim o ddrwg. Dych chi yn cystal ddrwg. Dych chi fel y byd yma, a'r gweithio yn y byd yma. Mewn ffordd, mae'r gweithio y byd, fel wedi sy'n gynt nawr, mae'r gweithio y byd yn bictiwr o'ch canol chi, o pechaduriad i ni gyd. A unig gobaith ni yw mab dyn, a mab Duw, Iesu Grist. A fe sydd yn achub, a dim ond fe sydd yn achub. Pwy all osgoi y tân yma? Gwelwch y tân fan hyn, y tân ffyrnig. Pwy all osgoi y tân yma? Y tân yn dysgyn. A felly fydd yn y farn. A felly mae rhaid i ni i ddewis Iesu Grist. Mae'n bictiwr syml ond syfrdanol iawn. A dyma gwirioneddau calonnau dyn. Ac mae'n pechod ni, ac mae'n brydnu ni yn siwto yr un sydd yn y byd, sef y diafol, ac yn perthyn i'r teulu hynny. Ac yn ei ddeall pa mor ofnadwy yw yn pechod ni a'r reality hynny. Habit dyn yw dweud, dwi ddim o ddrwg, dwi ddim byd. Ond beth yw hynny? Ond pechadur yn siarad. Yn siarad am ei bechod ei hun. Beth sy'n cyfri yw, beth mae Duw yn meddwl, mae Duw yn dweud. Ac yn ei ddihuno mewn ffordd i reality, y Duw, y gwir Dduw. Fe yw y gwir Dduw. A reality Duw a'n heneidiau tragwyddol ni. Felly gwelwch y ddau beth yn hanes ni, y prynawn yma, yn y lle cyntaf, y tân yn dangos, tawer arglwydd sydd yn Dduw. Mae hwnna yn werth nodi eto yn diwedd. Mae'n lun o arswyd presenoldeb Duw. Dylen ni syrthio ar ei gwynebau, neu o fewn ein calonnau ni, felly, yr arglwydd e fe sydd Dduw, yr arglwydd e fe sydd Dduw. Ac yn ei ddeall y reality. Cerwch nôl i'r amser hynny. Rwch eich hunan yn y genulleidfa. Hanes yw hyn, gyfeillion, hanes. Proffwydi bal y byd. A wedyn, Elias, a'r tân. Yr arglwydd e fe sydd Dduw. Ac i beidio a gadael ein meddyliau pechadurus a esgelus i fod yn ymwybodol o'r gwirioneddau mawr hyn. Oedd y bobl yn amser Elias yn esgelus tiw hwnt. Ond nawr maen nhw'n cyfaddef ac yn deall yr arglwydd e fe sydd Dduw. Ond diolch hefyd yn y calon ac yn y tân, yn y allor offrwm a'r tân, mae efengyl. Mae ffordd adnabod Duw. Ac am hynny, dyn ni'n diolch. A dyn ni'n pregethu ac yn mynegu, taw Iesu Grist yw y ffordd. A mae rhaid chi ddewis Iesu Grist. Mae rhaid chi gredu yn Iesu Grist. Mae rhaid chi roi eich calon iddo fe. Mae rhaid chi i edifrhau, credu, ymddiried, dilyn, canlyn, Iesu Grist, a bod e'n rhywbeth yn wir yn eich henech chi'n calon chi, fel y welwn ni y bore yma, gyda'r Iddewon, yn Ioan pennod 8. Oedd ei weld bod pobl yn credu, ond oedd Crist yn amlwg yn gwybod bod nhw heb gwir gredu. Felly dewch y holl ffordd. Pidwch a dod peth o'r ffordd a credu yn y meddwl. Ond dewch a'ch calon, a'ch bywyd, a'ch corff, a'ch henaid, a'ch ysbryd. Dewch yn holl at Iesu Grist. Taflwch eich hun ato fe. Rhedwch ato fe. Dim ond yn Iesu Grist. Mae yna ddiogelwch. Dyn ni'n bechaduriad. Hwna yw y peth mawr. Dyn ni'n bechaduriad. A mae Duw yn sanctaidd. Ond mae efengyl.
ac mae e'n man arbennig. Fel yn y llun yma fan hyn, oedd un man, le daeth y tân, a disgynodd y tân, ar yr allor, ar yr Offrwm, yn Iesu Grist. A hwnna yw y man, le mae rhaid ni guddio. A hwnna yw yr un, mae rhaid ni gredu ynddo. Fel mae'r emyn yn gweud, cyfiawnder yn gweud digon, a tad yn gweud i bodlon, yn yr iawn. A diolch byth, medd Zeion, am yr iawn. Ydyn ni'n gweud hynny, diolch byth, medd Zeion, am yr iawn. Ond y peth mawr wrth gwrs yw, y tad yn gweiddi bodlon, bodlon. Mae hwnna'n yn neges i chi a fi. Mae tad yn dweud, dyma'r lle. Y mab yw yr un, gwrandawch arno fe, chredwch ynddo fe. Mae Duw yn siarad gyfell. Mae lot o leisiau yn y byd yma. A sawl barn, ond barn Duw a llais Duw yw yr un. A mae Duw yn dweud bodlon, bodlon, digon, yn yr iawn. Felly gwrandewch ar lais yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. Holl y lluog Dduw yn harglwydd. Wrth ni feddwl am y tân mawr a'r tân brawychus hynny. Diolch o Dduw bod yna le. Dduw ti yn fodlon. Y lle i dderbyn maddeuant bechodau ac i gael adnabod Dduw. Ac yn gofyn nawr o Dduw bod bob un o ni yn Iesu Grist. Bob un o ni yn cuddio yn yr arglwydd Iesu Grist. A felly yn ddiogel o arglwydd. Tyrd a dealltwriaeth ein cylonau ni. Dyn ni mewn byd sydd yn achosi dynion i gysgu ac i fod yn ysgelus. Ac i fod yn ysgelus a'r peth pwysica sydd genddynt hwy, sef ei henaid gwerthfawr. Ac tric y diafol yw hyn, sy'n dowt am hynny, yn gofyn o arglwydd, i ti agor llygadau, i ti o Dduw i ddeffro uneidiau, ac i ddod yn ni mewn dychryn falle i ddechrau, ac rhedeg at Iesu Grist, ac cuddio yno fe, ac wedyn yn wir, fe yn ei brofi bodlonwyd Dduw, tangnefedd yn Iesu Grist. Criw nawr ein desyfiadau, yn gofyn y cyfan o arglwydd mwyn dy ogoniant. Wrthyn ni ddod ar gwasanaeth i ddiwedd, dyn ni yn cytuno a lleisiau y bobl, yr arglwydd, fe sydd Dduw. Yn gwyddio hyn i gyd yn Iesu Grist. Amen. Emyn rhifin canta 3. Mi dafla maich o ddiar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes. Gynnych chi i sefyll i ganu.
Gwyddiwn. Eithir yr hwn a ddichwn eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod gebron egoniant ef yn ddifeis mewn gorfoledd, i'r unig ddoeth yw ein eich hawdwr ni, a byddog ogoniant a mawredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragywydd. Amen.